Elle ne me remarque même pas. Cela fait 15 jours que je vis sous son nez. Rien. Pas un regard. Vous me direz, c'est pas plus mal. Si elle me voyait, je ne sais pas ce qu'elle ferait. Alors je préfère rester dans le doute, dans l'ombre, continuer à la regarder vivre et danser, sans me faire repérer. Elle est belle, je le sais. J'ai le temps de la voir, quand elle s'ausculte le visage dans le miroir de la salle de bain. Lumière crue, miroir grossissant, angle pas flatteur. Pourtant, qu'est-ce que je la trouve belle. Elle pince la bouche, ses yeux s'écarquillent. Elle a repéré un de mes congénères. Un intrus, comme elle dit, un gêneur, un importun, un indésirable, quoi. Voilà de quelle espèce nous faisons partie à ses yeux, nous, les poils. Un jour, elle sera sur le bord de la piste, attendant de danser. Elle passera machinalement sa main sous son menton. Elle caressera cette partie de son visage entre deux doigts. Ce sera doux, ses doigts, le long de moi, ses longs doigts fuselés. Je sais ce que ça fait parce que ça m'est arrivé samedi dernier. Depuis, je n'attends plus que ça. Désir mêlé d'appréhension. On était bien au chaud, serrés les uns contre les autres. Des effluves embués montaient d'un violon triste, tandis que ma conscience se laissait doucement enivrer par les soliloques veloutés du bandoneon. Moquez-vous, je vous entends d'ici. Mais il n'y a pourtant pas plus mélomane qu'un poil, mesdames, messieurs. Car la vérité, c'est que vous méconnaissez votre épiderme, candide qui croyait jouir de la musique uniquement grâce à vos oreilles. Alors que c'est nous, les poils, qui vous offrons l'envoûtement des mélopées, les frémissements secrets, intimes, invisibles, à fleur de peau, les délicieux tressaillements de haut en bas, de bas en haut. Ça vous dit quelque chose? Le grand frisson, c'est nous. La chair de poule, c'est nous. Les poils qui se dressent. J'étais là donc avec les autres, engourdis par la torpeur d'une mélodie connue par cœur, attendant la chère phrase qui nous ferait frémir tous ensemble d'un seul mouvement hirsute. Certains, les plus vieux, connaissaient le truc. Ils avaient déjà vécu la scène. La main allait passer sous le menton, ils le savaient. Distraits, les doigts glissèrent une première fois sans s'arrêter, mais ils revinrent et s'agacèrent de nous rencontrer. Pour moi, c'était délicieux. Je rencontrais pour la première fois la pulpe d'un doigt. Vous imaginez? La pulpe de son doigt à elle, son index blanc et frais me flattant de sa première phalange charnue. Mes pères priaient pour que le bandoneon nous sauve, tandis que je me délectais de la pression légère de ce doigt agile. Il nous exauça, hérissés, nous la mîmes en transe quelques fractions de seconde. Ouf, sifflaient les anciens, on a eu chaud. Je l'ai trouvé un peu vieux jeu. Comment pouvait-on être si peu enclin à profiter de la vie? Le lendemain, dans le miroir grossissant, j'assistais à une scène qui vous ferait froid dans le dos. Je ne saurais dépeindre l'insidieuse horreur du minutieux carnage, de l'extraction méticuleuse à laquelle mes frères furent soumis. J'échappais. Je survécus, invraisemblablement, à la dextérité de la pince froidement habile qui les arracha un à un. Et puis, je fus aux premières loges lorsqu'elle posa sur ses jambes l'onctueuse cire délicatement parfumée. Quelques coups francs et secs suffirent à désolidariser de son corps la majeure partie de ma famille pilaire. Puis la pince revint pour terminer d'expulser les plus résistants. Seul désormais, fébrilement dressé, je crains et désire sa caresse avec la même intensité. Elle ne me remarque pas. Fait-elle semblant de ne pas me voir? Je me raconte qu'en vérité elle-même peut-être un peu, beaucoup, passionnément, à la folie, comme je l'ai vu faire mardi avec les pâquerettes. Je suis jaloux du fin duvet de ses bras nus qu'elle caresse presque amoureusement, tandis qu'il se dresse frissonnant dans le soupir du bandoneon. Moi aussi, j'aimerais participer de sa jouissance, mais je me garde bien désormais de frémir. Je la regarde vivre, et je danse secrètement avec elle. Je sais que mon bonheur prendra fin sous la pulpe adorée de ses doigts impatients. Je partirai un matin dans le miroir grotesque qui me donnera des airs bien plus importants que ce que je suis en réalité. Car je ne suis qu'un poil, un petit poil de rien, un pauvre clandestin sous son joli menton.